topik konversasyon, parey mon ti'n dir dan topik konversasyon ozordi, nou koz en size lasante, parey nou fer dan Mardi, me ozordi nou pou abord en size ase spesifik, swivan lanons ki Dokter Gedeon ti fer semenn pase, pli presizeman Merkredi apremidi, kot i ti anons bann mezir ki pou ganny fer lo La Digue swivan sa wikenn 15 Out ki pe vini. Nou pou la bomaten pour nou ranforsi lo la, nou pou donn plis detay, nou pou al pli o profon lo la akoz ki sa bann lanons in bezwen ganny fer. Pour ed mwan fer sa ozordi, se Msye Georges Madeleine ki zwenn mwan, ki direkter kot Health Promotion and Media and Communication dan Minister Lasante, pour nou kapab abord sa size. I kapab en size ki en pti pe i pou soulaz serten dimoun, me i annan osi ki kapab enn ki i en pti pe sansib, parey nou dir, akoz nou bezwen fer balans lo tou le de kote pour vwar akoz sa bann lanons in ganny fer. Alor, Sesel, fer ou konfortab pour topik konversasyon. Msye Madeleine, bonzour. Bonzour, Carol. Konman ou sava? Full kilo ozordi. Mwan osi mon full anform menm mwan. Yeah. Pour sa Mardi bomaten, en. E zisteman, nou pe koz lo en size spesifik ozordi, me i annan pour fer ek lasante menm, nou pe koz lasante piblik, parey mon'n dir, swivan lanons ki'n ganny fer par Komisyoner Lasante Piblik Merkredi apremidi, e ki ti pas dan nouvel, i annan serten bout ki Komisyoner in dir, sirtou akoz la nou konnen i festival La Digue, apartir sa wikenn la, nou kapab dir en gran wikenn ki Lendi i tonm lo en konze piblik. Alors, i annan bann ka COVID La Digue ki'n ekstrememan for e ki la i annan en pti pe desant, me selman pou napa nanryen La Digue, pou napa okenn aktivite, selman akoz nou la pour dir dimoun pa bezwen mont La Digue, e si ou bezwen monte, ou pou bezwen fer tes. Tousala nou pou abord en pti gin pour dimoun La Digue, dimoun Mahé, dimoun Praslin, tou bann dimoun nou bann zil, pour zot konpran kwa ki nou pe dir. Definitivman, Carol. OK, si nou pou konmans avek premye, swivan sa lanons menm, en bon pe konplent, pa neseserman dimoun in ganny li byen mon krwar, e swivan sa, i annan isi par laba, nou'n war dimoun dan zot kote, ki annan zot biznes, zot in koz zot kote biznes, me nou pa'n tann bann dimoun ki'n sibir avek sa malad, bann fanmir ki'n sibir avek, koz en pti, pour koz lo zot bout tan pour zot. Avan tou, Georges, ki ou panse lo la? Bon, sa ki Dokter Gedeon, konman Komisyoner Lasante Piblik, in avans devan le 5 Out, se i pa'n anmenn nanryen nouvo. In zis ranforsi bann mezir ki ti depi la, la deza, dan bann mezir piblik depi le 24 Zen. E si dimoun i retourn depi le 24 Zen, zot ava vwar pour dir bann mezir ti deza la. I ti'n ganny mete pour Praslin, La Digue, e dir avek tou dimoun sorti Mahé, Praslin, La Digue, annou pa neseserman al vizit lezot zil si i pa neseser. Well, prezan, pour double sa ki Dokter Gedeon in met devan, se ki nou osi annan en viral gastroenteritis ki pour le moman i annan plis ki 60 zanfan ki'n ganny, pa anba 5 an, ki'n ganny admit pediatric ward. E sa i vin avek vomisman ek ladyare ki sever. Mon krwar dimoun i kapab picture en pti pe letan ki ou menm ou konman en adilt ou pe rann e ki ou napa nanryen lo lestoman, ki kan i fer mal, i fer mal. E picture sa lo en zanfan ki pe osi pas atraver en keksoz parey. So, nou'n dir ki pour le moman La Digue napa okenn ka sa viral gastroenteritis, alors pa anmenn li laba. Dan lot kote, nou'n osi azout en tes antigen. E mon ti ava kontan profit la pour mon kapab fer dimoun retourn ankor lo serten keksoz ki'n deza ganny dir oparavan, kot viris COVID-19, i pa mars li tousel li. I mars ek dimoun. Dimoun ki anmenn li. OK? Savedir i kapab ou zanfan, i kapab ou paran, i kapab ou vwazen, i kapab nenport ki dimoun ki ou pou krwaz avek, nenport ki dimoun i kapab anmennen. Sa ki dimoun i devret konpran se ki viris COVID i servi nou lekor konman en masin fotokopi. OK, akoz la nou pe eksplik byen an Kreol la, pour tou dimoun konpran. Ganny li byen kler. Egzakteman. Parey toultan mon papa i dir, byen koze, fer byen konpran. Fer byen konpran. Yes. So, basically, sa ki nou bezwen konpran se ki viris COVID-19 i servi nou lekor konman en masin fotokopi. Now, si prezan nou annan serten sistenm defans, par egzanp, nou'n vaksinen, nou kapab tenir en pti pe, nou iminite i ase o and everything, then i pa pou tro tro afekte nou, parski parey nou'n dir, vaksen i prevant nou kont maladi sever avek lanmor. OK? Me i pa anpes nou ganny lenfeksyon. Me selman, si prezan nou pa'n vaksinen, then i vedir, oubyen nou annan bann lezot problenm lasante, i fer ki sa viris i kapab afekte nou bokou plis. So, ki i fer, letan ki ou pran en papye, ou met lo en masin fotokopi, se ki i fer bann kopi sa papye. Savedir, si ou demann 100, i fer 100. Si ou demann 500, i fer 500. E sa viris i fer egzakteman, se sa ki i fer dan ou lekor. I miltipliye. E letan ki i miltipliye, pli ou annan viris, savedir pli ou sans pour ou kapab propaz li i ogmante. I o. Ou vwar, i o. Alright. E ki fer ki prezan, letan ki ou vwayaze, ou asiz obor en dimoun dan en bato ki pe mont La Digue, dan vandswet, kot ou sans pour ou ganny maldemer i vreman ogmante, e ki letan ki ou ganny maldemer, ou pa ganny dan mask maldemer. Ou bezwen tire mask pour ou vomi. OK? So, e se sa rezon ki nou demande ki ou fer en tes antigen. Akoz letan ki ou pou vomi, definitivman, si ou annan COVID-19, e ki ou annan en kantite viris dan ou lekor, natirelman, posibleman bato antye pou ganny afekte. Akoz sa ki pa fodre pa ki nou bliye, se ki nou annan tou sa bann varyan ki nou'n nonmen, Sesel, me sa ki pe fer ravaz la pour le moman Sesel, i for posib, i sa Delta variant. E Delta variant in ganny trouve konmkwa ki i 200 fwa plis enfeksye ki lezot varyan. Savedir si nou pran sa Wuhan variant ki nou ti konmans avek, Delta variant i 200 fwa plis enfeksye ki li. Savedir son sans pour li enfekte plis dimoun dan en pli pti git letan i la. OK? E se pour sa rezon ki nou'n demande pour fer antigen test. Savedir si ou pou monte prezan, ou'n asiz obor ou kanmarad dan bato, ou anvi vomi, ou tir ou mask, then i vedir ki ou'n deza teste negatif, savedir ou napa viris ek ou. Se sa la rezon det par deryer. E zot, pour zot konpran, George, byen, se ki zot, zot pe krwar pour dir nou'n dir pa bezwen monte. Me ler ou ekoute, i pa'n dir pa monte li. In dir ou restrikte ou vwayaz pour ofisyel, si ou annan travay ofisyel, me selman si ou anvi monte, si ou ensiste pour monte, ou bezwen al fer sa tes. Mon krwar sa bout la ki nou pa pe ganny li byen. Wi. Egzakteman. E se sa ki na sa. E parey mon'n dir, sa bann mezir ti la depi le 24 Zen. 24 Zen. In zis ki nou'n repran li la. E parey mon'n dir, sel keksoz ki'n azoute avek se sa tes antigen. E apre, pour anpes zanfan osi vwayaz ant sa bann zil, an ka ki zot anmenn sa viral gastroenteritis. E nou, i annan enn ki nou'n mete, George, se ki sa peryod ant pour tou pasaze ki pou vwayaze, si ou anvizaze vwayaz La Digue, ant le 12 ziska le 17 Out, se sa ki nou'n dir, ou bezwen prodwi en tes antigen dan sa peryod, sa pa plis ki 24 erdtan, ki negatif pour a zot prop fre. E sa nou bezwen stres lo la, a zot prop fre, akoz i annan konplent deza ki pe vini. Letan nou'n dir a zot prop fre. Anfen, tou keksoz i koute, e ki en tes antigen, natirelman, i pli meyer marse ki en tes PCR. PCR. Me selman osi, sa ki nou'n dir avek dimoun, se ki nou pa pe dir dimoun vin fer li dan lab, dan bann klinik. Zot pou bezwen al prive pour zot al fer sa. E letan ki zot in fer sa, within sa 24 erdtan, savedir pa plis ki 24 erdtan avan ki zot vwayaze, within sa 24 erdtan, e ki letan ki zot pe board bato, sa i en laprev ki zot bezwen montre. Konmkwa ki zot annan sa tes negatif pour zot kapab antre lo bato. Si ou tes i pozitif, oubyen ou napa en tes antigen, ou pa pou kapab board bato. Me selman, an menm tan, i al pli lwen ankor sa. Akoz lo lanmer, i pou annan patrol. Savedir menm bann pti speedboat, bann bato lwazir, bann soz, si i annan Seselwa abor, ki pe sorti Praslin an konparezon, oubyen Mahé, ki pe mont La Digue lo son prop bato, i pou ganny arete anmer. E si i napa en tes antigen, i pou ganny fer retournen. I pou annan SMSA, i pou annan Coast Guard, tousala pe fer letour. So, basically, se sa ki nou pe dir. Anfet, sa ki dimoun i devret osi ganny en konpran, se ki letan ki nou regard dan nouvel an konparezon, nou'n tann serten dimoun pe koze, i pe dir konmkwa ki petet sa bann mezir i pa apropriye. Me petet sa ki osi ti devret ganny fer, se ki nou ti devret demann avek bann fanmir an konparezon ki'n perdi en pros, bann fanmir ki'n pas dan sa maladi COVID e ki konn son douler. Se sa ki mon dir, nou devret annan en balans. Egzakteman. Nou ti devret osi demann zot lopinyon. Eski ozordi Digwa, an son gran mazorite, i anvi ki dimoun i vin mont lo zot zil e anmenn bann kondisyon parey kot zot, oubyen eski zot pe dir non zot osi? So, sa mon krwar, sa kestyon ki nou devret demande, akoz nou pa'n ganny personn pour dir, pour al lo sa bout la, nou'n plito vwar bann biznesmenn ki pe koz lo zot kote biznes. Egzakteman. E zisteman, an laliny avek sa, George, i annan en teks ki tonbe lo la, i dir, bonjour à tous, bonjour osi. I dir, lafet Lasonpsyon i en gran lafet lo kalandriye, wi, mon dakor avek ou sa bout la. Kalandriye katolik avek COVID, Minister Lasante i kapab met son restriksyon, me les dimoun fer zot swa e pour vin responsab, annou pa enpoze, sak endividi i lib pour fer zot swa. Sa bout premye, lafet Lasonpsyon i en gran lafet, mon dakor avek ou, me sa bout kot ou'n dir Minister Lasante i kapab met son restriksyon, i met son restriksyon, les dimoun fer zot swa, dimoun i kapab fer son swa, swa ki nou donnen se si ou pou monte, ou pou bezwen mont La Digue. Ankor la, nou pe dir, dimoun pa pe ganny li byen pour dir, pa'n dir ou pa monte li. Si ou pou monte, fer ou tes. Mon krwar i ankor pa ankor ganny konpran sa pti bout la. George. Non, si nou pou regard en pti pe sa press release ki ti sorti, e petet pour nou kapab detay li en pti pe plis, in dir ki nou pe ankouraz dimoun pour mont La Digue ek Praslin pour rezon travay. Si zot kapab, pour rezon lwazir, pa monte. Restrikte la. Nou'n ankouraz zot pour pa monte, me nou pa kapab met restriksyon total pour dir ek dimoun pa bezwen vwayaze. OK. Me selman, at the same time osi, mon krwar mon bezwen osi dir, pour dir dan Public Health Act, ki Dokter Gedeon i azir lo la, i permet li kapab met plis restriksyon si i ti anvi. OK? Pa si i ti anvi, me si kondisyon ki ti devan nou, i ti vreman bad, ki nou ti pou bezwen met plis restriksyon. I ase fleksib, sa i dir. Egzakteman. So, dan en serten sans, letan ki ou asize, ou regarde, ou pou vwar pour dir, dimoun La Digue ki i anvi retourn se li weekend, i napa egzanpsyon li. Akoz nou, nou pa konnen lekel dimoun La Digue, lekel dimoun, nou tou nou Seselwa la, nou pe regard nou konman Seselwa, OK? Anfet, i annan serten komanter ki mon krwar dimoun i pe dir konman pour dir, be nou bezwen exempt Digwa pour lezot. Akoz zot Digwa, alor zot kapab retourn lo zot zil. Me sa ki zot osi devret konpran, e letan ki nou retourn lo premye bout dan mon lentrodiksyon, letan ki mon'n fer, mon'n dir ki COVID i mars dan dimoun. So, si COVID i mars dan dimoun, then i vedir ki sa bann Digwa ki ti isi Mahé oubyen ki ti Praslin, ki in pas plis ki 7 zour ou 10 zour dan bann lezot landrwa, then zot osi zot en bann dimoun potansyel pour kapab anmenn COVID La Digue. La Digue. Ou vwar? So, akoz ki nou bezwen exempt zot? Zot osi zot enkli ladan. Me nou tou nou pa dimoun. Nou tou nou dimoun. E viris COVID, i pa swazir. Egzakteman. Lekel ki pou mars, konmsi lekel sa veikil ki pou mars ladan. Li, konman i ganny en veikil, i anbarke, i ale. Egzakteman, i fer son kopi. Egzakteman. I annan en call ki'n vini, George, ki pe demande konbyen sa tes i koute. Anfet, an average, mon mazinen i 500 roupi. Mon pa tro konnen egzakteman konbyen asiz prive i sarze, me selman on average, mon mazinen i en tes ki apepre en 500 roupi. Son minimum, son maximum? Well, basically average. Average. On the average, it should be around 500 rupees. Avek en text ki swiv, i annan dimoun ki vwar li de kote, George, i annan enn la ki dir nou pe fer, sa i apel pirman lipokrizi e diskriminasyon de lapar Minister Lasante, gouvernman. Touris i oke, me Seselwa non. Dan bis Tata i vis versa selman, annou aret fer lipokrizi, silvouple. Ki ou panse lo la, George? Mon pa krwar i en lipokrizi. Annefe, letan ki nou asize nou regard sif ki'n fer sorti yer an konparezon, e mon krwar mon annan sa press release la devan mwan, ki mon ava kapab retourn ankor en kou lo sa sif. Nou pou vwar pour dir in annan In annan 439 dimoun lo Mahé aktyelman la ki i annan pozitiv. Aktiv, ki aktiv pour COVID. OK? Lo Praslin, 11, e letan ki sa lord ti ganny fer sorti, le 5 Out, i ti annan trwa ka lo La Digue, me la in ariv senk. In ariv senk deza. In ariv senk yer. Dan lespas en semenn sa. OK. E an menm tan osi, nou'n ganny nou kat nouvo lanmor depi dernyen mizazour. E malgre ki nou ka i kontinyen desann, me selman nou vwar pour dir sa community transmission i ankor kontinyen. So, i pa en kestyon ki nou pe dir ki touris i diferan avek nou. Mon krwar lalwa en teritwar, nenport ki teritwar, ou al Dubai, ou al nenport ki landrwa, ou bezwen respekte lalwa. So, sa ki touris osi sipoze pe fer, se met son mask e pran tou bann responsabilite ki in ganny ordonnen anba sa bann lalwa piblik. Me selman, i depan lo nou osi konman Seselwa pour nou kapab remind sa bann touris pour dir zot fer sa bann keksoz. Si nou, nou pa fer li, then i vedir ki nou pa ekspekte ki Dokter Gedeon oubyen mwan oubyen nenport ki lezot dimoun pou vin fer li. Akoz sa i nou teritwar e nou ki bezwen fer mannyer protez li. Me pour retourn ankor lo sa zafer lipokrizi, i pa ditou en lipokrizi. Sa ki pe drive sa lepidemi la aktyelman la Sesel, se Seselwa. Se Seselwa, i pa touris. Touris i vini, i fer son tes PCR, i antre dan pei, i reste dan en letablisman ki'n ganny sertifye konmkwa ki safe pour li reste. I natirelman, i osi, i tant pour melanz avek nou, i vin dan lari bazar, i vin, i antre dan bis and everything, OK? Me selman i osi bezwen pran bann mezir pour li anpes li ganny enfekte. Me sa ki pe drive sa lepidemi la aktyelman la Sesel, se Seselwa, savedir i pe propaz ant Kreol parey mwan e Kreol parey ou. Ou vwar? Dan kominote. Wi, dan lakominote. Ou vwar? So, i pa en lipokrizi. I en bann mezir ki'n ganny mete pour nou kapab sey fer mannyer pour nou kapab kas sa lasenn transmisyon. And that's it. Me still nou pa pe ganny li, George, letan ou pe gete, akoz still nou pe konplent, nou pe dir la, nou abitye mont La Digue tou le lannen, me sa lannen, La Digue napa okenn aktivite apard son lanmes solanel ki pe ganny fer, e mon mazinen i pou ganny fer pour son bann dimoun Digwa, comme d'hab, parey nou dir. Egzakteman, e si i pou ganny transmet lo radyo oubyen lo televizyon, i pou ganny transmet lo radyo, lo televizyon, tou dimoun pou kapab swiv. Mon konnen pour dir i annan serten dimoun ki krwayan, ki i tant pour swiv en pti pe tou bann lanmes partou kot i ganny fer, e posibleman petet ti a kontan la lo La Digue pour swiv sa lanmes letan ki pe ganny fer. Me si sa i pa posib sa lannen, then i pa posib. Nou pa kapab fer li, akoz pour le senp rezon, parey nou dir, ki nou pa ti a kontan ki dan en zil kot ki annan mazorite ka COVID, nou les dimoun sorti pour li al dan en landrwa kot ki i annan zis senk ka, e pour li kapab propaz sa maladi bokou plis. Fodre osi ki dimoun i balanse parey ou menm ou'n dir, akoz Sa ki nou pe vwar la ozordi, se ki letan ki nou, nou'n desann en konparezon lo sa kantite ka ki nou, nou pe rikorde dan en lazournen. Nou vwar pour dir avek sa diminisyon ki i annan dan COVID, pei pe repran, lekonomi pe repran, biznes pe repran. Nou vwar osi pour dir lo kote lasante, Minister Lasante, nou vwar pour dir nou osi nou pe kapab re-respire. Relax en pti gin. Relax en pti gin. Les dimoun pran zot konze, ki zot pa'n pran dayer pour plis ki en an. Plis ki 2 an. E zot plis ki 2 an, zot in travay, zot in kontribye, zot in ganny COVID, zot in byen, zot in retourn dan travay ankor. All right. E la le moman kot zot pe kapab respir en kou, pran en moman konze pour zot kapab asiz en kou konmsi, refer zot lekor and everything. Eski nou ti a kontan ki sa kantite ka COVID i kontinyelman remonte? Eski nou anvi fer li remonte? Eski nou anvi retourn ankor dan en sistenm emergency entans kot tou dimoun all hands on board, e tou dimoun pe travay, tou dimoun i busy? Mon krwar i pa sa ki nou, nou anvi. OK? Nou, sa ki nou, nou pe dir, se ki annou sey fer mannyer pour nou kapab kas lasenn transmisyon, fer li desann, e ki nou tou nou ava kapab apre, petet, nou pa dir pour dir sa bann lasante, mezir piblik pou sorti, me i ava kapab soulaz en pti pe. OK? E an plis ki sa, lekonomi pe desann, dolar pe stabilize, tou lezot keksoz pe sa. Then i vedir ki nou osi kote lasante, si avyon i kontinyelman pe vini, latizann i antre, pasyan i kapab al zot tretman deor, bann keksoz koumsa, e ki nou tou nou kapab benefisye. Mon krwar pour dir sa ki dimoun dan Sesel i bezwen konmans mazinen, se ki nou bezwen apros sa konman en sosyete antye. Pa mazin nou konman endividi ki nou, nou tire ladan, me annou regarde konman sosyete ki nou benefisye, e natirelman sosyete letan ki li i ganny en benefis, sa benefis i eparpiye lo tou dimoun. Egzakteman. Nou'n koz lo restriksyon, keksoz i konmans stabilize, keksoz i konmans stabilize, keksoz i repran, parey nou dir, George. E nou osi nou vwar en downward trend, me selman sa downward trend pa neseserman vedir ki nou sitiasyon COVID i stab. Non, i pa zanmen stab. In fact, nou pa ankor retournen lo sa nivo kot nou ti ete avan ki sa surge ti konmanse. OK, mazin byen letan ki sa surge ti konmanse, all right, nou ti vreman, vreman preski, i ti annan serten zour ki nou ti napa ditou ka. Ou vwar? E la, ozordi, toulezour nou pe rikord ka. OK? E letan ki ou pe asize ou pe regarde, nou pe osi, nou kantite lanmor in monte kantite, in ariv 98 la. Preski 100. OK, preski 100, i mank zis de pou fer 100. Ou vwar, senpati avek tou bann lafanmir, me selman, the thing is, se ki ankor, letan ki nou asize nou regard en pti pe bann mezir ki'n ganny met an plas, lav lanmen, met ou mask, tenir ou distans avek dimoun, e an plis, vaksinasyon. Si nou retourn en pti pe lo vaksinasyon an konparezon, OK? Nou vwar pour dir an konparezon, par egzanp, La Digue, ki li enn bann zil ki bann Digwa la ozordi i annan en konplent pour fer lo sa lord piblik. Me zot menm, zot letan ki ou asize ou regard zot to vaksinasyon, i an aryer konpare avek pour, egzakteman. I an aryer. Konpare pour Mahé, ou pe dir? Konpare avek pour Mahé. Ou vwar, Praslin osi zot dan sa problenm. Konpran? So, vaksinasyon in ganny prouve, e sa in prouve all along ki, in fact, yer menm nou'n fek asize fer ankor en kalkil, e dan sa 98 dimoun ki'n mor, zis 17 ladan ki'n vaksinen, e sa 17 dimoun i ti annan kanmenm bann kondisyon medikal ase sever. 17, toulede de zot in ti fini pran? Wi, egzakteman. Me ki vedir ki prezan i fer letan ki ou tir 17 dan 98, sa sif ki reste, se bann dimoun ki pa'n vaksinen. You get it? So, basically, vaksen i enn bann mezir, me selman letan ki ou asize ou regarde, posibleman petet letan ki nou, nou pe dir bann mezir lasante piblik, ankor la, nou vwar pour dir pa tou dimoun ki pe pran sa bann loportinite, sa bann keksoz ki annan devan zot, pour zot kapab, e gratwit. George, nou a pran enn de text. I dir, bonzour, si sa zabitan La Digue ki ti sipoze retourn La Digue apre ki in fer son test, in vin pozitiv, ki pou arive avek sa dimoun? I pa pou kapab vwayaze. E letan ki i vin pozitiv, otomatikman, son rezilta i pou ganny transmet avek sirveyans kot Minister Lasante, e sirveyans pou kontakte li e pou dir li al anba izolasyon. Akoz ou pa en dimoun pozitiv, otomatikman i bezwen antre anba izolasyon. Ziska ler ki son izolasyon i ava fini, apre i ava sorti. Sa i lareg. Vwala, George in reponn pour kestyon ki ou'n demande. En lot ki nou pran, bonzour Carol, bonzour Msye Madeleine. Msye Madeleine in dir nou ki tou rezidan i bezwen fer test PCR malgre i rezidan, plito rapid antigen pour La Digue, en. Touris i osi i kapab pas plis ki 7 zour Mahé e zot pa pe fer test pour mont La Digue. Akoz zot in fer pour antre Sesel? Alor sa letan ki'n pase Mahé ek Praslin pa pe konte? In fact, letan ki ou'n fer, i posib kekfwa i vre letan ki dimoun i ava asize, i ava regarde petet en pti pe sa dekalaz and everything. Me selman, si nou pe dir koumsa pour dir touris ki nou bread winner, e ki li ki pe posibleman petet, sa, mon pa tro neseserman kapab konnen egzakteman kantite touris ki pe travel La Digue, kantite ki pe travel Praslin aktyelman la, lo bato, lo avyon and everything. Me selman sa ki relevan, se ki, parey nou'n dir, Seselwa ki pe spread, sa lepidemi COVID i pe mars dan Seselwa. Sa touris letan ki li i antre Sesel, letan ki li in fer son test PCR, si son test PCR i osi pozitiv, i pa kapab antre Sesel. Napa en touris ki kapab antre Sesel avek en test PCR pozitiv. OK? Si sa touris i pou devlop COVID, i pou devlop COVID letan ki i lo later Sesel. OK? Akoz letan ki i ti antre, i ti negativ. I ti negativ. You understand? So, basically, sa ki nou, nou pe dir, nou, se ki sa test antigen osi ki sa dimoun i sipoze fer, i bezwen en test negativ pour li kapab mont lo bato, pour li kapab antre La Digue. OK? So, dan sa ka la, alors, OK, se koumsa ki mannyer sa i pou fonksyonnen. Nou pe koz 7 zour and everything, 7 zour natirelman, wi, i kantite letan posibleman petet ki sa incubation period, parey nou dir, ki sa viris i pou kapab devlope e konmans donn ou serten sentonm oubyen fer ou vin COVID pozitiv. Me selman, sa ki nou, nou pe dir la, se ki en test within 24 hours antigen pour kapab abord bann bato. Seselwa, pour zot kapab antre lo bato. E touris, nou pa pe neseserman met sa lo li, parski li, parey nou'n dir, i ti annan en test PCR negativ letan ki i ti antre Sesel. En lot ki dir, plito en sizesyon, George, i dir, bonzour, bonzour osi. I dir, mwan mon krwar sa i en bon mezir, Seselwa, silvouple, fer zot antigen test si zot anvi mont La Digue oubyen Praslin lannen prosenn, nou ava enjoy si COVID i diminye. La mon krwar i en sizesyon, an menm tan i en konpliman tou ansanm, George. Natirelman, natirelman, e nou tou nou ti ava swete ki keksoz i ti ava parey sa dernyen teks ki'n antre la. Se sa ki nou, nou osi nou swe kote lasante. Se sa lapros Minister Lasante. Se sa lapros Minister Lasante. Se pour nou kapab anmenn pei ver sa nouvo normal, si ou le, kot nou tou nou ava kapab posibleman petet repran en pti pe nou bann aktivite ki nou ti kapab, me selman tout an swivan bann mezir lasante piblik ki ganny met an plas. Apre, i annan enn ki dir, dan sa 98 ka lanmor, ki average laz dimoun ki'n mor ek COVID? Mon krwar ou napa sa statistik avek ou. Mon napa sa statistik, me selman sa ki nou ganny konpran, se ki i plito bann dimoun, petet i kapab annan dimoun 40 an montan, me selman lamazorite zot i bann dimoun par lao 60. La sa enn la, sa teks li, i pe demande, bonzour, letan ti annan plis dimoun malad La Digue, dan Lasanble ti dir met restriksyon, presyon, pa dir nanryen, la i annan zis senk. Mon pa tro ganny li sa enn akoz ou a pa konnen si ou text i pa'n fini, oubyen si ou'n text konman mwan menm. So, mwan mon'n sey lir dapre ki ou'n anvoye, letan ti annan plis dimoun malad La Digue. Dan Lasanble ti dir met restriksyon, prezan pa dir nanryen, la i annan zis senk. Ki ou panse? Annefe, mon krwar mon ganny en konpran en pti pe kote i pe sorti, akoz petet letan ki ti annan bokou plis ka, zot ti pe mazinen petet ki a sa moman nou ti ava met sa bann restriksyon ki nou pe mete la. Be i ti annan bann restriksyon. I ti annan sa bann restriksyon. Parey nou'n dir, sa bann restriksyon ti la depi le 24. Le 24 nou ti remet sa bann restriksyon e nou ti, sa public health order ki ti sorti. E menm avan le 24, i ti annan sa bann restriksyon. Le 24 nou ti refer sa public, savedir dernyen mizazour lo public health order ti ganny fer le 24 Zen. E apre la, le 5 Out, nou'n repran kat pwen dan sa mizazour ki ti ganny fer le 24 e nou'n re-ranforsi li. Ok, so basically that is it. I ti toultan annan bann mezir. Nou pa'n zanmen anvi ki, akoz, regard sa, letan ki COVID ti konmanse, depi Lasin osi pa ti konn nanryen lo COVID. Ou konpran? So basically nou tou nou ti taye, nou ti fer pran petet bann mezir ki en pti pe drastik or whatever. Ok, ti annan pei ki ti lockdown konpletman. Alright? E ki in fer ki la ozordi nou konpran bokou plis COVID. Nou konpran ki mannyer i azir, nou konpran ki mannyer i propaze, nou konpran bokou, bokou, bokou plis. Ok? So ki fer ki nou pa bezwen neseserman bezwen al dan tou sa bann mezir drastik parey letan ki nou ti konmanse. Alright? E lasyans i la pour li kapab montre nou egzakteman e edik nou lo ki mannyer nou pou azir and everything. E nou, nou'n vwar pour dir sa bann mezir ki nou, nou'n met an plas, i bann mezir ki sifi pour nou kapab met sa lepidemi anba kontrol. Si tou dimoun, natirelman, i respekte li e fer bann keksoz ki nou, nou'n demande pour fer. E i annan bann Seselwa, mon sipoze ki'n text nou la, i osi an sipor avek bann mezir ki'n ganny fer. E li sa enn i dir bonzour, bonzour osi. I dir, annou aret vey touris, vey nou lekor. Mon antre dan laboutik Dimans, de Seselwa napa zot mask. Apre ler COVID i spread, nou blanm touris menm. Be nou, oli nou responsabilite? Mon agree avek ou la, George, mon konnen si ou pa agree avek sa enn. Mon totalman agree avek li, akoz se sa rezon ki George Madeleine i la ozordi. E se sa rezon ki George Madeleine i ankor pe repete ki tou dimoun i pran son responsabilite. Annou aret zis rod tou sort kalite lezot leskiz pour nou pa fer li, akoz nou, tou sa bann keksoz in ganny prouve ki i marse. E si mazorite dimoun Sesel in fer li, e ki ozordi nou'n sorti nou dan 400 e kek ka, nou'n kapab desann lo 455 ka aktiv ki reste la, ok, an total. Me sa 400 e kek ka ki mon pe dir, ti par zour, toulezour, ok. Ozordi nou'n ariv lo 45 ka. Pa anba 100. Pa anba, i pa anba 50. Pa anba 50 par zour. Nou'n ariv 45 ka dan en zour, on the average, ok? Petet kekfwa i kapab monte 47, 48, me selman i pe hover around pa anba 50. Ok? So pour sorti 400 e kek ka pour desann lo 50, i vedir ki en ta zefor in ganny mete. Egzakt. Ok? E sa ta zefor in ganny mete par mazorite dimoun. So fodre pa ki posibleman petet prezan nou, nou zis dir koumsa pour dir, parey Jean-Marc Volcy i dir dan son sanson, nou larg dilo, ok, kil pake, e prezan nou anvi donn bal. Non, i pa letan pour nou donn bal la. Okontrer, la, annou sey fer mannyer pour nou kapab met COVID anba kontrol, ok? Natirelman, COVID i pou reste avek nou la, akoz i posib kekfwa demen nou kapab ganny en lot varyan. Alright? Me an parlan varyan, the thing is, se ki letan ki nou retourn ankor lo nou masin fotokopi, pour dimoun kapab ganny en konpran. Ok? Ki mannyer varyan i devlope? Varyan i devlope letan ki sa kopi pe ganny fer par en mistake ki arive dan sa, swa i jam, Swa i, mon pa konnen ki mannyer sa i arive, me selman en mistake ki arive dan pe fer sa kopi, sa kopi pa vin parey son orizinal. Parey i devret ete. Egzakteman, ou konpran? So, viris i koumsa li. E letan ki sa kopi pa vin parey son orizinal, se la kot ou ganny en varyan. Se sa, sa varyan. E sa varyan ki ou gannyen, i kapab pli transmisib. Si nou'n dir Delta i 200 fwa pli transmisib ki Wuhan variant konparezon, oke? Korek. Me sa enn ki la la i kapab 400 fwa plis. I kapab koz pli maladi pli sever. I kapab reziste ou bann tretman ki ou pe donnen. Oke? Sanmenm sa ki nou, nou pe dir, annou kas sa lasenn transmisyon, akoz Sesel osi, nou annan posibilite ki nou kapab devlop nou prop varyan. Pa krwar pour dir sa i zis Lenn, Brezil, Sid Afrik, Langrann Bretanny ki kapab fer li. Akoz i ankor la. Nou kapab devlope nou osi. E toultan ki sa viris i ankor la, e i ankor pe fer fotokopi dan lekor dimoun, i pou arive ki i kapab devlop en varyan pour Sesel. Ou konpran mwan? So, the thing is, se ki sanmenm sa ki nou, nou pe esey dir ek dimoun, nou annan sa posibilite la ozordi devan nou pour nou kapab diminyen lakantite ka COVID ki nou annan dan Sesel. Annou fer li, annou nou tou met lanmen dan lapat, annou fer sa. Met lanmen dan lapat, in dir. Egzakteman. Konpran? Annou met lanmen dan lapat, annou fer sa pour nou kapab fer ki lakantite ka COVID i kapab diminyen. Diminyen. Si la i 45, annou anmenn li anba 20. Oke? Mon dir 10, mon George. Ou konpran mwan? Oubyen annou menm anmenn li zero. Pourquoi pas? Why not? Kwa ki pe anpes nou? Kwa ki pe anpes nou? Annou pran en teks ki dir, bonzour Miss, bonzour mesye, bonzour osi. Mon en dimoun ki kontan La Digue, mon look forward pour al 15 Out, me pour sa 2 an, mon pa pe ale. Mon an pinisyon plito, en. Dir mon an pinisyon plito, nou avoid, tou Bondye, me wi, me i avan, silvouple, annou ekoute, apre nou a rezouir, nou kapab ale, me Mahé i annan legliz La Sainte Vierge, i partou akoz nou bann ser ek frer, nou fer sa pti sakrifis, kekfwa lannen prosenn nou a sorti viktorye, nou a kapab real lo La Digue, annou fini kas sa flou, please, nou ava zwaye, mersi. En bann pti shorthand writing. An menm tan, mon sey dir, mon swete ki mon kapab lir li parey ou ti a devret ki ou'n anvoye. Selman, George, ou'n konpran li la. Yes. Akoz li in dir en dimoun ki'n fer pinisyon ek son lekor. I fer dezyenm lannen la ki pa pe monte. En dimoun ki kontan La Digue li. Me selman i pa pe ale ankor pour sa lannen akoz li, i anvi zisteman kas sa lasenn transmisyon. I konpran pour dir La Digue ti annan en pe ka pozitif. E mwan, mon wish sa dimoun well, parski se sa ki nou, nou ti ava anvi, lapros ki nou, nou ti ava anvi avek tou Seselwa. Pour konpran lo sa pwennvi, kot nou, nou'n dir, kot nou vreman anvi, ou konnen, La Digue ozordi, si en konparezon 10 an, i ganny en surge, e ka i kontinyelman monte. Oke? Mazinen pour dir La Digue, son distans ki i ete, i napa menm ni en fasilite swen entansif. Oke? I vedir ki nou, nou pou bezwen konmans devlop sa bann soz, oubyen nou pou bezwen konmans tir dimoun La Digue, fer desann Mahé pour kapab vin ganny tretman medikal. Plis tretman. Ou vwar, konmsi i annan tout en mobilizasyon, e sa bann mobilizasyon, i pa neseserman kout en sou. Ou vwar? So, annou konpran pour dir, posibleman petet, les ou fer en keksoz, parey ou pe dir, kouma pour donn ou laliberte pour ou fer en keksoz, son rezilta i kapab kout en gran kantite plis ki sa laliberte ki nou, nou'n donn ou. Ou vwar? So, se sa rezon ki nou, nou pe dir, annou nou tou, posibleman petet konpran pour dir, sa bann mezir in ganny mete la, dan lentere piblik. E piblik se nou, se nou tou. Nou tou. Nou tou. E pa pour bokou letan, George, zis sa 4 zour. Egzakteman, me selman, fodre pa osi ki dimoun i bliye pour dir la i sa rapid antigen ki zis pour 4 zour. Sa bann mezir lasante piblik, i pa ankor ganny revize li. I pou reste la. Menm apre le 17, sa bann mezir lasante piblik i reste la, e restriksyon i ankor still dir ki si ou napa nanryen pour ou al fer La Digue, ou pa monte. Si ou napa nanryen pour ou al fer Praslin, ou pa monte. Ou vwar? Otan ki posib, reste kot lakour. Reste kot ou lakour. Konpran mwan? E Petet dimoun a dir koumsa pou dir, be oke, mon fatige, sa. Nou pa'n dir dimoun, nou'n dir, dan bann landrwa piblik, ou napa drwa asanble plis ki kat dimoun. So, si ou anvi al sorti al lo lans, ou kapab al lo lans, an fanmir, pa plis ki kat dimoun. Oke? E ki ou annan bann lezot alternativ pour ou fer. Dan lakour, asize dan lakour. Yeah. Get en pe fim, George. Egzakteman. En lot teks ki dir nou pou ganny diferan lopinyon, mon dakor avek ou, me prevansyon i meyer, i meyer. Nou tret maladi, pa tret sentonm. Totalman dakor avek ou, nou pou ganny diferan lopinyon, wi, akoz lafason ki ledikasyon i ganny pase lo sa bann zafer ki anmenn mwan lo sa size. Ler mon dir diferan lopinyon, mon dir ledikasyon. Zournal osi, enn ler lafason ki zot ekri zot bann mesaz, bann zournal ekri, mon pe dir la, lapres ekrit. Fason osi ki zot fer li, ki anmenn dimoun dan diferan lopinyon. Anfen, mwan, petet kekfwa i en pti pe naiv lo mon par, me selman mon ti pe mazinen pour dir medya son rol se osi pour edik piblik. E tan ki ou edik piblik, ou pa neseserman anmenn bann kontrovers. Egzakteman. Dan bann keksoz ki ou pe pibliye. So, si ou pa anmenn kontrovers, then i vedir ki i pa neseserman i vin atraver en ledikasyon, akoz mon krwar pour dir bann mezir ti kler, ki'n ganny mete, in ganny ekri byen, tre kler. E bon, mon ti a kontan ki sa bann dimoun i enterpret sa bann mezir parey in ganny mete. E pa sey rod lezot lenterpretasyon ladan pour sey konfiz piblik oubyen pour anmenn en bann diverzans dan konprenezon ki finalman apre ou end up avek en piblik ki konfize out there. Ok? I pa sa nou lentansyon. E tan ki nou, nou partaz bann keksoz koumsa avek medya, nou ekspekte ki medya i ed nou pour kapab anmenn sa menm konprenezon ki nou, nou'n partaze anver zot lodyans avek zot bann dimoun ki lir zot bann zournal. Ki lir zot bann zournal. An relasyon avek sa, i annan enn ki dir, "Good morning, Carol. Good morning, Mr Madeleine. Good morning to you. In regards to the topic, I'm going to my," en kestyon ki pe demann ou sa, en? "I'm going to Mahé on Thursday related to work and coming back the same day. Do I need an antigen test?" Thursday. Demen sa, Thursday. Mon mazinen si Zedi sa semenn, ou pa'n fer kler si Zedi sa semenn or lot semenn, selman i pou al bomaten, mon konpran, pour li travay, apre pour li retournen aswar, e i pe demande si pou bezwen fer tes. Mon mazinen pour li retourn La Digue, for posib, si letan ki pou bord bato pour li retournen, i for posib kekfwa ki i pou bezwen. I pou bezwen fer son tes rapid. Wi. Si ou pe al sa semenn, oubyen menm si tonm dan lot semenn ki ou pe koz Zedi, ou pa'n fer nou kler, me selman still, si en zour pour en zour, still ou pou bezwen fer ou tes, akoz nou'n dir pa plis ki 24 erdtan, so ou pou bezwen fer ou tes. En lot teks ki dir, "Bonjour Carol, bonjour George, bonjour. Serten nou Seselwa, latet i vreman dir, ler keksoz i ava aranze, pa nou tou ki pou viv parey, la tou lazournen bann ki responsab pe kontinyen eksplik nou, zot ki kapab, eksplik nou ki mannyer pou fer, zot ki kapab parey," la in nonm en mo mon pa kapab dir, zot ki parey bann dimoun, zis zot enpoze, me zot pe fer keksoz byen, e nou sitwayen, annou sey obei, silvouple. Se sa ki mon pe dir. Annou sey obei, annou sey pran nou responsabilite. E in sit sa bout, serten nou, latet i vreman dir ler keksoz i ava aranze ki nou pou dir. Ki ou panse lo la, George? Wi, mon krwar i rezonnab e i tre apropriye pour piblik kontinyen reklanm zot drwa. E dan Konstitisyon, mon krwar i fer kler ki ou annan en drwa. Me selman, sa ki piblik osi devret realize, se ki i annan serten responsabilite ki vin avek sa bann drwa. E kanmenm ki ou latet i dir, ou anvi anmize, ou anvi soz, ou annan en gran weekend ki pe vini devan ou. Ou bezwen konpran pour dir ou lanmizman e ki tou bann keksoz ki ou annan pour fer, ou drwa i extend to kot i konmans afekte en lot. E si i annan serten keksoz ki ou pou fer pandan sa weekend ki pou annan en lefe lo en lot dimoun, then i vedir ki se la le moman kot bann mezir lasante piblik i antre, e bann mezir lasante piblik i annan pinisyon, i annan fines. Egzakt. So, ou'n anvi en konparezon, ale al antre dan en landrwa piblik, pa met mask, lapolis i fine ou. I fine ou, ya. Ou konpran? Ou'n anvi fer serten lezot keksoz, lapolis i fine ou, akoz nou tou nou annan en drwa, me nou drwa parey nou dir i fini kot i konmans annan en lefe lo en lot dimoun. So, latet dir, pa latet dir, i annan serten reaksyon to your action, e sa bann reaksyon se, parey mon dir, dapre lasante piblik, sa bann fine ki vin avek, i a ganny aplike. E i kout vreman ser tou. Egzakteman. Avan nou terminen, George, eski nou'n kouver tou keksoz an se ki konsern lo sa size La Digue? Mon krwar mesaz ki mwan mon ti a kontan pase avek bann dimoun La Digue, se ki i vre, mwan osi petet si mon ti La Digue e mon ti abitye tou le 15 Out, mon fanmir sorti Mahé, i monte, i vin vizit mwan, i en keksoz ki nou tou mon krwar nou welcome bann reinyon parey. Me selman, malerezman, avek sa pandemi COVID ki la avek nou, i fer ki tou dimoun i bezwen annan serten, konmsi restrikte son lekor dan serten sans, pour nou kapab fer sir ki sa bann mezir ki'n ganny mete anba lasante piblik i ganny mentenir. I ganny respekte tou. I ganny respekte. An dizan sa, mon ti a kontan zis an pasan dir osi pour dir Minis Lasante an konparezon, li osi i en Digwa. E si li osi pe mont La Digue dan sa peryod, i pou bezwen fer en tes antizenn. I en dimoun parey tou dimoun. Egzakteman, i napa okenn leksepsyon lo nenport ki dimoun. Savedir tou dimoun ki pe mont La Digue pandan sa peryod, i bezwen fer en tes. So, ki fer ki nou'n met sa nou, akoz parey nou'n dir, si ou pe vwayaze, e sirtou mazorite dimoun i pou vwayaz par bato, e la ankor nou bezwen dir pour dir menm par avyon osi ou pou still bezwen fer sa tes. OK? Me selman mazorite dimoun i vwayaz par bato, e si ou pral ganny maldemer, ou pral pas plis ki 1 erdtan dan bato, OK? Kot ou pou konmans koze, ou pou asiz obor kanmarad, ou pou sa, akoz i annan for posibilite ki ou pou kapab transmet sa viris, e ou pou transmet tou. So, basically, se sa ki nou'n met sa bann mezir. Sa bann mezir la pandan sa peryod letan. E letan ki sa bann mezir ganny revize, si nou kapab vreman kapab kontrol sa sitiasyon e fer ki sa kantite ka COVID dan Sesel i diminyen, then i vedir ki natirelman mezir osi i ava kapab ganny reduce, nou ava kapab trouv serten lezot keksoz ki a konmans fonksyonn petet en pti pe pli tar kekfwa. Pour donn en legzanp, kekfwa nou kapab dir pour dir, be OK, olye kazino ferm 7 er, i a kapab ferm pli tar. Pli tar, prezan. Ou konpran? Olye ki restoran i ferm tel ler, i ava kapab ferm pli tar. Ou vwar? Tousala i dan nou menm sa. Tousala i dan nou menm. Savedir, si nou, nou anvi kapab trouv sa bann keksoz, then i vedir ki nou tou, e letan ki nou dir nou tou, i vedir ki depi zanfan, akoz ozordi avek sa Delta variant, napa personn ki ganny eparnye. Zanfan osi i ganny sentonm, e i admit tou. Pa krwar pour dir zanfan pa'n ganny admit dan nou bann sant tretman. Zot in ganny admit. Ou vwar? So, basically, i vedir ki nou tou, nou bezwen fer sir pran nou responsabilite e ki nou fer mannyer ki nou kas sa lasenn transmisyon, nou fer desann lakantite ka COVID, parey nou'n dir, nou ti a swete desann par anba 20, desann 15, desann 10 dan en zour, OK? Kot apre, nou ti ava kapab petet trouv nou en pti pe pli eze pour nou kapab pli soulaze, nou kapab dir, nou lavi en pti pe pli byen. E pour ou ki'n text, ki'n dir nou ou'n fek leve, aprezan ki ou leve, e ou pe swiv sa interview avek bokou lentere, mersi. Ou'n demann nou zis en kestyon, eski sa PCR test i gratwit? Non. Georgia konfirmen la bomaten, non. I pa en PCR test ki nou'n demande, i en rapid antigen test. E PCR i bokou pli ser. PCR, in fact, i dan 1000 e kek an montan. E ki antigen, normalman, parey nou'n dir, son average i 500 roupi. So, i en rapid antigen. Akoz PCR, ou pa pou kapab fer li within 24 hours. I en pe difisil pour ou kapab ganny rezilta within 24 hours, akoz i bezwen pas dan diferan faz, e i pran kanmenm plis ki 48 erdtan avan ler ki ou kapab ganny rezilta. So, rapid antigen, ou fer li la, ou ganny rezilta la. Ok? So, basically, i vedir ki li i en pti bokou pli fasil, e a 24 erdtan, konmsi within that period 24 erdtan, i kapab 1 erdtan, i kapab 2 erdtan avan ki ou travel, ou fer ou test rapid antigen, e si i negativ, avek ou tiket bato, ou ale. E byensir, nou pou fini, zis pou fer ou kler pou dir sa rapid antigen, i pa gratwit, ou pou bezwen pey li a ou prop fre e ou pou bezwen al dan ou bann klinik prive plito pou kapab fer li. E mon pou termin avek sa enn, George, ki dir, i dir, "Bonzour Carole, sa va?" Dir sa msye, ase perdi son letan, Seselwa i vreman tete. Wi, nou dakor sa, Seselwa i vreman tete. Apre zot pas zot letan, apre ler COVID in ranpli nou, nou pou blanm gouvernman. Mersi, Msye Servina, nou apresye zot tou ki'n text nou la bomaten, nou apresye zot bann pwen, zot bann propozisyon, kestyon ki zot in donn nou. E Msye Madeleine in reponn tou, laplipar ki zot in demande, kot bann sizesyon in vini, e anmenmtan Minister Lasante i a gete kote i kapab fer keksoz, me selman sa ki nou pe dir, loptik sa interview ozordi, se ki ti sa semenn La Digue la, ki nou pe al ladan la, pou si napa nesesite pa monte. Restrikte ou vwayaz selman pou travay ofisyel, e si ou ensiste pou ou monte, ou pou bezwen fer ou test rapid antigen a ou prop fre. George, mersi bokou. Mersi bokou, Carole. E zis pou reiterate avek sa msye, i pa en gard letan. In fact, pou mwan, i toultan en plezir. Pou kontinyen donn ledikasyon. Pou mon kapab vin, wi, egzakteman, pou kapab servi sa sans ki mon gannyen, pou mwan, e tou sans ki mon gannyen, pou mon kapab edik piblik. E i annan ankor bokou keksoz ki mon ti a kontan kapab edik piblik lo la, e mon ti a kontan posibleman petet kapab ganny sa bann sans pou mon kapab fer li. Egzakteman. George, pas en bonn zournen ozordi. Mersi bokou, Carole. Travay la pou nou. Yeah.